premier désir, c'est un vieux souvenir de mon adolescence. J'étais un grand Flandrin, pâli par la croissance, horriblement timide et subissant toujours la honte de porter des pantalons trop courts. Je rêvais de fléchir une belle inhumaine, et j'avais, en traçant mes 2 francs par semaine, promis 3 poils de barbe à jeter de rasoir. Tremblant d'émotion, tous les dimanches soirs, j'arrivais le premier, toujours, chez Adrienne, dont la famille était liée avec la mienne, pour compléter un whist, on m'avait invité. Dans le petit salon, près de la tasse à thé, je trouvais la maman seule, première épreuve. Avec son havanais dans sa robe de veuve, en lunettes d'argent et d'un air solennel, regardant le portrait du défunt colonel, son époux, effrayant sous un casque à chenilles. On causait de la pluie et du beau temps. Sa fille achevait sa toilette et, posée sur le bord d'un fauteuil, j'attendais, le cœur battant bien fort. Enfin, sur les appels répétés de sa mère, elle arrivait, superbe, avec sa lèvre amère, son corsage trop plein et ses regards luisants, de belle brune, fille encore à 26 ans. Quand nos mains se touchaient, trop émues pour rien dire, j'observais sur sa bouche un triomphant sourire. Car alors son orgueil de femme était flatté, tout mon trouble rendait hommage à sa beauté. Mais c'était un éclair. Et soudain sa figure prenait l'expression fâchée, presque dure, de la fille sans dot qu'offense tout désir. Oh, sa main, que j'aurais voulu la ressaisir, alors, et suppliant de ma voix la plus tendre, lui dire de m'aimer, lui dire de m'attendre, et qu'à tout prix, plus tard, je la mériterai. A-t-elle dans mes yeux lu mes désirs secrets? Mes désirs insensés. Je sortais du collège et songeais, s'il était un homme, l'aimerais-je? A-t-elle lu quelquefois, pour cet amour d'enfant, un peu de pitié douce en s'en apercevant? Je ne m'en suis jamais douté, mais je l'espère. C'est alors que venait une amie de mon père, vieux soldat alsacien, à l'aspect probe et dur, dont la rosette rouge excusait l'habit mûr, et le whist commençait. Oh, volupté parfaite! Elle était près de moi, sa blanche main, distraite, remuait les jetons dans un petit panier. Et je voyais son beau visage s'égayer, lorsque le commandant, à qui, par maladresse, je venais de couper une carte maîtresse, murmurait un juron terrible entre ses dents, et que, risquant des coups toujours plus imprudents, par-dessous l'abat-jour orné d'ombres chinoises, vers elle je lançais des œillades sournoises. Enfin, elle servit le thé sur un plateau. Je choisissais ma tasse et mon petit gâteau, lentement, et j'avais même parfois l'audace de la bien regarder, une seconde, en face. Mais la maman disait alors, comme il est tard, on partait. Tout seul sur le long boulevard par où l'on revenait de ce fond de banlieue, dans le silence et dans la paix de la nuit bleue, avec une douceur qui ne peut s'exprimer, je savourais le mal délicieux d'aimer. Ce fut tout le roman. Vous voyez qu'il est mince. Les 2 femmes bientôt partirent en province pour vivre plus à l'aise auprès d'un vieux parent. J'étais pour Adrienne un simple indifférent. Je souffris. L'oubli vint. Je ne l'ai point revu. Or, l'autre jour, j'ai fait la rencontre imprévue de ce vieil officier, mon partenaire ancien, qui grommelait avec un accent alsacien quand je n'avais pas su répondre à son invite. Le vieillard m'a parlé d'Adrienne. Elle habite dans l'Est et n'est jamais revenue à Paris. C'est une pauvre veuve avec des cheveux gris à présent. Son mari, fort triste personnage, qui fit pendant 10 ans le malheur du ménage, est mort, en lui laissant un fils, qui doit avoir l'âge exact que j'avais quand je venais, le soir, faire le whist, un grand garçon très bon pour elle. L'histoire était banale et toute naturelle.
mais le spectre de mon premier désir d'amour, brusquement évoqué, m'a navré tout un jour. Elle, par le malheur et par l'âge, on l'est dit, et si parfois on pleure quelques mélodies que nous chantait jadis une bien chère voix, et qu'on retrouve avec le regret d'autrefois, fausse et comme sortant des poumons d'un phtisique, dans les sons trembloter d'une boîte à musique.